Diyos maray na aga sa indo mga tugang, tawag sa mga kakasalon. Ikatulong tawag, kina John Domel de la Cruz Ginto, 26 anyos, soltero, Canson 7, San Felipe, Naga City. Aki ini na Domingo Eduardo Ginto asin Elizabeth de la Cruz, buot mag-agom ki Angela Sari Ubalde, 26 anyos, Daraga, kan Santa Cruz, Naga City. Aki ini na Eddie Ubalde asin Celeste Sari. Kay Rodolfo L. Medroso II, 39 anyos, soltero, kan Zone 3, Santa Salud, Calabanga, Camarines Sur. Aki ini na Rodolfo L. Medroso asin Correa M. Lorena. Buot mag-agum kay Julian Cristel G. Lim, 31 anyos, Daraga, kan Block 9, La 30, Deca Homes, Granville 2, San Felipe, Naga City. Aki ini na Jose Marie O. Lim asin Concepcion M. Goche. Ki Mark Lawrence Oquiña Bermejo, 32 anyos, soltero, kan Barangay San Felipe, Naga City. Aki ini na Roberto Dalanon Bermejo asin Consolacion Daguhoy Oquiña. Buot mag-agum kay May Broncano de Vera, 32 anyos, Daraga, Campurok 1A, Barangay 3, Mercedes, Camarines Norte. Aki ini na Chody Solomon de Vera asin Salve Martinez Broncano. Kung sisay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi nindanin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Liwat po, Diyos maray na aga sa inyo gabos mga tugang. Yaon na po kita ngunyan sa ika-26 na Domingo nin taon. Sa liturhiya ngunyan na Domingo, inaapodan kita gabos, talikdan ang kasaalan, asin padagos na magpahiling ng pagalang sa satuyang kapwa. Magkaboronyog kita sa pag-umaw sa Diyos na pano nin karahayan. Makakaibanan po niya to sa Santa Misa, iyo si Reverendo Padre Ryan Penis. Matindo po ang gabos sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katulungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asing kay Jesucristong kagurangdan, mapas sa into gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tumakasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, no nagkasala kunin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangdan tang Dios. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong makasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Amen. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad asin pagkaherak, dugangan mo sa moan sa imong grasya, tanganing danin nagaandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makahiras sa mga langitnon na kayamanan,
Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan tataramon. Ang Espiritu na itinatao duman sa mga naglilingkod sa Diyos, sarong dakulang Diyos nun na balaog, an enot na babasahon, nagpahayag, manunungod kaining Espiritu. Pagbasa sa libro nin mga numero. An kagurangnan huminilig hali sa panganoron, asin nakipag-olay ki Moises. Kinuaan espiritu na yaon ki Moises, asin ihiniras sa 70 mga gurang. Kanan espiritu nakalaog sa sainda, naghula sinda. Duwang lalaki, si Eldad asin si Medad, nagpawalat duman sa kampo. An espiritu huminilig man sa inda, minsan da isinda nagduman sa tolda. An sa indang mga ngaran, nalista sa kaibahan nin gabos. An mga ini nagpuon paghula duman sa kampo. May sarong aki na nag-usip kaini ki Moises. Si Eldad asin si Medad naguhula man duman sa kampo. Dangan si Josue, aki ni Nun nakatabang ni Moises, poon kan siya sa ditpa nagsabi, Moises sa kong kagurangnan, pauntukon mo sinda. Si Moises nagsimbag, ano ka, nauuri huli sa kuya? Lugod ang gabos sa banwaanin kagurangnan maging profeta, asin itaonin kagurangnan ang sa iyang espiritu sa sainda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Antugon nin kagurangnan, kaugmahan nin sakuyang puso. Antugon nin kagurangnan, kaugmahan ni sakuyang puso. Banal ang tugon nin kagurangnan, nagtataong buhay sa kalag. Mapapaniwalaan ang tugon nin kagurangnan, nagtataong donong sa mapakumbaba. Antugon nin kagurangnan, kaugmahan ni sakuyang puso. Banal ang pagkatakot sa kagurangnan, nagdadanay sa God paman. Totoo ang mga pagbuot nin kagurangnan, asin gabos matanos. Antugon nin kagurangnan, kaugmahan ni sakuyang puso. Sa sainda nakanood ang sa imong surugoon, may dakulang balos ang pag-utob kaayan. Si Isay ang makakaisi kan gabos niyang sala, sa mga hilom kong sala, patawada ako. Antugon nin kagurangnan, kaugmahan ni sakuyang puso. Likayan sa kasaalan ang sa imong surugoon, hare pagtugote na yan maghade sa kuya. Ako magiging daindigta, linigi ako sa kasaalan na makuri. Antugon nin kagurangnan, kaugmahan ni sakuyang puso. Ani kaduwang babasahon nagpapahayag, manunungod kan patanid sa mga mayaman, nadadadara kan pagkamasadiri. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Sarong patanid sa mga mayaman, magtangis kamo, pagtangisan nindo ang mga kasakita na maabot sa saindo. Ralapa naan sa indong mga kayamanan, kinakakanakan mga pulilyo an sa indong mga gubing. Tinatakla na an sa indong bulawan asin plata. Takla na iyo an masaksi laban sa saindo, asin matunaw kan sa indong hawak. Kalayong naglalaad para sa saindong sinaray bilang kayamanan para sa mga huring aldaw. Mga paraani, nag-ani sa saindong mga uma, asin dinaya nindo sinda. Danguga ang kinukurahaw kan mga tandan na sa indong pinugol. Isipon nindo na ang mga kurahaw kan mga paraani nakakaabot sa talinganin kagurangnan nin mga hukbo. An sa indong buhay digdi sa daga, buhay sa karangahan asin kalabihan. Sa panahon nin burunoan, binabasog nindo an sa indong mga puso. Kamo ang nagpadusa
asin nagpagadan, kantawong daing sala, asin da isya, nagtumang sa Indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan maray na bareta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal nga Ebanghelyo, susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Juan nagsabi sa iya, Maestro, nakahiling kami nin lalaki na nagpapaluwas nin mga demonyo sa ngaran mo, asin samuyang sinaway. Hulit na dai siya kaibahan yato. Si Jesus nagsabi sa inda, daindo pagsawayon, hulit na dainin minagibong milagro sa ngaran ko na magpapakaraot sako. An bako niya tong kalaban, kaapil niya to. Totoong sinasabi ko sa Indo, ang nagpapainom sa Indo nin sarong basong tubig, hulit na kamo nagsusunod sa Mesiyas, day mahalean nin balos. Si Jesus nagsabi, ang maging dahilanin pagkasala sa saro kaining mga saradit na nagtutubod sa kuya, marahay pa na ang gapong gilingan, igakod sa iyang liog, dangan itapok siya sa dagat. Kunan sa imong kamot, maging dahilanin pagkasala, putula, marahay pang makalaog ka sa buhay, saro sa ng kamot, kesa may duwang kamot, alagad mapapa infyerno, duman sa kalayong dai na paparong. Kunan sa imong mga bitis, maging dahilanin pagkakasala, putula, marahay pang makalaog ka sa buhay, saro sa ng bitis, kesa may duwang bitis, alagad mapapa infyerno. Kunan sa imong mata, maging dahilanin pagkasala, hulwata, marahay pang makalaog ka sa kahadian kan Diyos, saro sa ng mata, kesa may duwang mata, alagad mapapa infyerno. Duman an ulod dai nagagadan, asin an kalayo dai napaparong. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ko kay Jesucristo, sa paagi po mga tugang kan sa tuyang Ebanghelyo, na sa tuya pa sa nang nahinanyog, pinapagirumduman kita kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, kan mga dapat niya tong iwasan. Ano ang mga dapat niya tong iwasan? Enot na dapat niya tong iwasan mga tugang, iyo po ini. Iwasan niya to na maghusga sa satuyang mga kapwa. Hiwasan niya tong husgahan ang satuyang kapwa na mayo sindaning kakayahan, lalong-lalo na po sa pagbabagong buhay. Tandaan niya to mga tugang, kung ang satuyang mga kapwa makasaklan, kita man po mga tugang, mayo man kitang pinagkaiba sa iba.
We are all sinners. Gabus po kita makasalan. Kaya kung gabus kita para kasala, mayo kita nin dahilan, mayo kita nin autoridad, tanganing maghusga sa kakayahan kan sa tuyang kapwa. Dawa sinda makasalan, pero igwaning karahayan na yaon sa indang mga puso. Kaya ngani dawaan sarong tawong kriminal, da kita nawawaran nin paglaom sa iya. Taigwa man girarin ning karahayan na yaon sa iyang puso. Asin pag-igwa ning karahayan na yaon sa tuyang mga puso, mga tugang, igwa kita ning kakayahan, tanganing magbagong buhay. Pirang beses na po kita mga tugang nagkasala, kadakol ng beses, di ba? Kung maging totoo lang po kita kan sa tuyang mga sadiri, kadakol ng beses kita nakagibunin pagkakasala, tumang sa mahal na Diyos, tumang sa tuyang sadiri, tumang sa tuyang mga kapwa. Igwa nga ni kitang mga sikreto na dain niya, habok niya itong maaraman kan iba. Di ba? Nagpapatunay na panukman kita nin pagkakasala. Nagpapatunay na panukman kita nin kaluyahan sa buhay. Kaya mayo nin rason tanganing maghusga sa kakayahan, lalong-lalo na sa pagbabagong buhay kan sa tuyang mga kapwa. Nahiling ni Jesus na igwaning karahayan sa lambang puso niya to. Magtarabangan lugod kita, tanganing maging marahay kita gabos na mga aki kan Diyos. Magtarabangan lugod kita, tanganing bakusan na ang sadiri niya to ang iniisip niya to. Pero isipon niya to ang kabanalan kan iba, ang kabanalan kan kagabsan, tanganing gabos kita makaibahan kan mahal na Diyos duman sa langit. Ang ikaduwa, mga tugang na dapat niya tong iwasan, iyo po ini. Iwasan niya to na makakumiter kita nin iskandalo. Sabi nga ni sa tuyang Ebanghelyo, ang sarong tawo na nakakagibo ni iskandalo, mas marahay pa na gakudan siya nin gapong gilingan, asin itapok siya duman sa dagat. Nagpapatunay na magabat na kasalan ang iskandalo. Ano po ang iskandalo, mga tugang? Ang iskandalo, itong nadadaran niya to ang sa tuyang kapwa sa pagkakasala. Tandaan niya to, mga tugang, sa iskandalo, bako sanaan sa diri niya to ang nagkakasala. Pero nakakadara kita nin iba sa pagkakasala. Kaya dubli-dubli na po ang sa tuyang kasalan. Nagkakasala kita personalmente, nadadarata pa ang iba niya tong mga kapwa sa pagkakasala. Kaya beware, mga tugang, sa satuyang mga tataramon. Tabaka nadadaran niya to ang satuyang kapwa sa pagtataram, di ba? Pag madaldal ka, nagpaparahanap ka nin mga kapwa mo, nagpaparachirismisan ka mo, di ba? Nadadara mo sinda sa pagkakasala, nin hulitaan pagchichismis, maraot na marahay. Di ba? Halimbawa, sa satuyang mga pagbibisyo, sa inyato, baka nadadaran niya to ang sa tuyang mga kapwa sa pagkakasala, ninhulikan mga maraot na ginigibo niya to. Di ba, ataan iba, nagpapakarhayman kan buhay, sinusutsutan niya to, tinitintaran niya to, tanganing mahulog man sa pagkakasala. Dawaal daw na Domingo, hinihikayat mo an sa imong kapwa na dain na magsimba, magduman na lang ngaya kita sa lugar na arog ka ini, mas maugma ngayang duman. O, kay saka na lang ngaya ang pagsisimba, di ba? O sa imo nadadaraan sa imong kapwa, bako sa karahayan, kundi sa pagkakasala. Kaya beware, mga tugang, mag-ingat po kitang marahay. Tabaka nagiging kausa ng iskandalo ang sa tuyang mga tataramon, ang sa tuyang mga hiro-hiro, ang sa tuyang mga ginigibo. Sa inyato nadadara ang sa tuyang mga namumuktan sa buhay. Sa inyato nadadaraan sa tuyang mga kapitbahay. Sa inyato nadadaraan sa tuyang mga kaamigo-kaamiga. Sa karahayan, sa kabanalan, o baka sa pagkakasala. Iwasan ang iskandalo, tadakulang kasalan ini, mga tugang. Asin panghuri, na pagirumdum sa tuya ni Jesus na dapat niya tong iwasan, iyo po ini, mga tugang. Iwasan niya to na magkasala. Kaya sabi kan sa tuyang kagurang na sa Jesus, pag an sa imong sarong kamot,
nagiging dahilan nin pagkakasala, putula. Mas marahay pa na mapalangit ka, saro sanaan sa imong kamot, kaysa duwang kamot, pero napa-infierno ka. Ang sabi kan sa tuyang kagurangnan, kung an sa imong sarong bitis, nagiging dahilan nin pagkakasala sa imo, putulaan sa imong bitis. Mas marahay pa na mapalangit ka, pilay ka, saro sanaan bitis mo, kaysa mapalangit, mapa-infierno ka, naduwaan sa imong bitis. Kung an sa imong mata, maging dahilan nin pagkakasala, kulwata, mas marahay pa, nasaro sanaan sa imong mata, pero napalangit ka, kaysa duwaan sa imong mata, pero napa-infierno ka. Ano ang buot sabihon mga tugang kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus? Ano ang buot sabihon niya kan putula? Dapat, bako po ining literal na interpretasyon. Ang sabi ni Jesus na putula, kulwata, bako man po yan, napuputulon mo talaga an sa imong kamot, o kaya puputulon mo an sa imong bitis, o kaya huhulwaton mo talaga an sa imong mata. Buot sabihon kayan mga tugang, disiplinahon mo an sa imong sadiri, an mga parte kan sa imong hawak. Diba? Tanganing daig ka po mahulog sa pagkakasala. Ang sarong tawo, pagmayo po nin disiplina, madali po kitang mahulog sa pagkakasala mga tugang. Halimbawa, sa paggamit niya to kan cellphone, di ba? Madali po kitang mahulog sa pagkakasala. Kung mayo ka po ng disiplina, marahay po ang cellphone na may internet, ginagamit niya to sa communication o kaya sa pagpropagate kan word of God, marahay po yan. Kung ang ginagamit niya to ang sa tuyang cellphone, tanganing ibalangibog an kabanalan, marahay po yan mga tugang, hinikayat niya to ang mga tao na maging harani sa Diyos. Pero kung sa paagi kan sa imong paggagamit kan cellphone, nauubos an sa imong oras sa kakakawat o sa mga paghiling nin mga malalaswa, di ba? Kaya madali kitang mahulog sa pagkakasala kasi sige kita nin hiling, nin mga malaswa, nin mga kabastusan, nin mga huba. Di ba? Kaya importante pong marahay ang disiplina. Pagmayo nin disiplina sa diri, sigurado po ako mga tugang, madali po kitang mahulog sa pagkakasala, asin magiging kausa kita nin pagkakasala kan iba. Tabangan lugod kita padagos kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Tanganing ang mga pagirumdum niya na dapat niya tong iwasan. Bako sa nang naintindihan niya to. Bako sa nang naaraman niya to. Ang importante mga tugang, isabuhay niya to. Ang dapat iwasan, iwasan. Tanganing magdanay kita sa pagsunod sa satuyang kagurangnan. O Jesus, tabangan mo kami na iwasan na maghusga sa kakayahan nin pagbabago kan samuyang mga tugang, kan samuyang kapwa. O Jesus, tabangan mo kami na iwasan na maging kausa kami ng iskandalo o pagkakasala kan iba. O Jesus, tabangan mo kami na iwasan niya mo ang paggibunin kasalan. Lugod ang maisabuhay ang kabutan kan mahal na Diyos. Salamat, O Jesus. Amen. Matindog po ang gabos. Tutubo ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya. Kagurahang ng tang ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilid sa mga gadan,
kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga dadan, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, haleduman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi nin banwaan, mamibigita sa Dios na paliwanagan kita mantang dinadaran yato sa iya ang mga pangangaipokan kinaban yatong baranga asin siriblag. Ang satuyang simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing magdanay sa simbahan ang katoninongan asin pagkauroyon na ang ebanghelyo tunay na ikaharubay sa kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to ang balaog ning kapatawadan, asin pakipag-ulian, asin ang kaumayan sa mga kulugbuot na darakan pagkabaranga, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing tunay na mamidbidan ang karahayan nin mga tao bilang kasangkapan kan Espiritu Santo na naghihiro sa kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga maedad na, mga nagsusolo-solo, mga biyadi, asin mga nagahelang, magkusog huli kan mamumuto na presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga gadanyatong katuod na nainot na sa to, makisumaro sa katoninongan asin kaugmahan kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming mahiling an ibang tao, susog sa imo mga mata, warasan sa moan, mahiwas na pagkasabot, asin an pagkamatinao kan puso, tanganing akoon an marahay sa inman ini maggikan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Magpamibig ko mga tugang tanan sa ko asin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kamawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Dios na mahirakon, warasan sa mo na ining sa mong pagdulot maako mo, asin huli kaiyan mabukasan para sa mo, ang burabo ding gabos na bendisyon. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Todong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin nagihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami aroaldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga kan spirito, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo, ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang ng Diyos nin mga hukbo, ano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, palagan ang minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, ning gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainaan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyaman nin kalis. Asing girare pagpasalamat sa imo, tinaw saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danin natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo sagkod na ika magdatong. Kaya kami nagrumdom kan sayang paggagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamaherak kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asing kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na maagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kay ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostolas, San Juan Maria Vianney, San Jose Maria Escriva, Beato Alvaro del Portillo, San Padre Pio, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magganigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, maghumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan manakaligtas na togon asing pinatuod kan Dios no nakaugalian na angas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ansa mo kakalon sa araw-aldaw, itao mo sa moya ngunyan, asin atawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agahawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot na maybe kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindahit talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bandang kami naghahalat, kan moogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo.
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostolas, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hara pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Mayo na duman? Uya ang kordero kan Dios, uy nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniniko na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayon.
Matindog pan gapos. Mamipi kita. Kagurangnan, ang langit no na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong nin kalag asin hawak. Taganing makisubaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga paramana kan sa iyang kamurawayan. Siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po ang gapos. Pamibi sa ikasanggatos na taon, kan pagkorona kan imahen ni ina, kitagabos, o mahal na Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia, nagkakatripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, hulikan sa imong pagiging ina asin reyna, urog na ngunyan sa mong pinipintakasi, ang ikasanggatos na taon kan pagkorona, kan sa imong milagrosong imahen. Pinapanibago niya mo ang samong pagdusay bilang sarong banwaan. Sa pag-umaw sa imo, susog sa itinukdo sa mo, kan samong mga magurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, si Siempre la Reina de Nuestra Reyon. Mahal na ina, sa mong hinahagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalagalag mong mga aki. Asindarhon mo sinda sa pangataman kan sa imong aking si Jesus, ang kagurangnan niyamong divino rostro. Nanuga kaming atamanon, padanayon, asin palakupon, ang samong pagkamuot, asin debosyon sa imo, ang pamanang banal, kan samong kamagurangan, kasabay kan samong maugmang pag-awit, kan himno nin pagkamuot, kan mapasalamat na tawo, resuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señor de Peña Francia, banal na reyna, inang mahirakon, sa mong buhay, hamis asin paglaom, yaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madaraan sa imong inang pagkamuot, asin mapangyaring pag-ataman sa mga tugang niyamong nangangaipo, urog na ang mga may helang, ang mga dukha asin naapi, asin sa lambang suksok kan kinaban. Lugod sarong aldaw, kaming peregrinin paglaom, sabay maghiras kan kaugmahan nin magtururugang, sa kahadean ni Jesus sa imong aki, kung sain kami giraray magaharubay, Viva la Virgen, Viva Nuestra Reina, Viva el Divino Rostro. Amen. Matindog po ang gapos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan entresyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat po.